Buen día, licenciada, que se encuentre muy bien. Mi nombre es Evelyn Fayala Reyes García, soy de la sección C y a continuación le presento mi cuento titulado Los animalitos del bosque. Esta pequeña historia se titula Los animalitos en el bosque. Érase una vez en un bello bosque que se encontraba a las afueras de la ciudad. Vivían muchos animales y todo tipo de plantas. Los animales que ahí vivían eran el oso Glo, el castor, los conejos, unas traviesas ardillas saltarinas y los pajaritos y muchos animales más. Cada uno de ellos se llevaban muy bien y se ayudaban y cuidaban. Todos jugaban juntos. Un día empezó a hacer mucho viento. Los animales se asustaron mucho. Todos corrían de un lado a otro. No sabían qué hacer. De pronto empezó a llover muy fuerte. La casa de los conejos se destruyó. La casita del castor, la casa del venado, la casa de las aves, todo se destruyó. Las ardillas perdieron el árbol en el que vivían. Solo el oso Glo tenía su casa intacta entre las rocas. Todos corrieron a esconderse al refugio del oso. Ahí pasaron la noche y estaban muy asustados. Al día siguiente salieron del refugio del oso. Fueron y buscaron su casa, pero no la encontraron. Así que decidieron salir del bosque a buscar un nuevo refugio. Caminaron por mucho tiempo. Estaban cansados y de pronto llegaron a una gran ciudad rodeada de muchos edificios muy grandes y muchos autos. Vieron que habían personas y les tenían miedo, pues la historia contaba sobre los humanos y que estos eran muy crueles. Corrieron muy asustados por toda la ciudad. Corrieron asustados por la ciudad. Corrieron y de repente llegaron a una granja. Se veía abandonada, así que decidieron pasar ahí la noche. El camino recorrido había sido muy largo, así que ahí durmieron esa noche. En algunas ocasiones, en esa granja abandonada llegaban a jugar algunos niños. Esa noche los animalitos durmieron. Al día siguiente salió el sol nuevamente, y cuando los animales se despertaron, sentían que los estaban observando. Y así era. Varios niños se encontraban observando muy curiosos al ver al gran oso con el bello pelaje de los conejos, las esponjosas colas de las ardillas, los enormes dientes del castor y las plumas de colores de las aves. Tanto los animales como los niños estaban muy asustados. Los niños les dijeron que no les iban a hacer daño, pero que tenían la curiosidad de saber por qué estaban en ese lugar, si ese no era su hogar. Ellos dijeron que su hogar, el bosque, se había destruido con la fuerte lluvia y viento, y que tuvieron que salir huyendo del lugar porque era muy peligroso y no podían volver ahí. Todo estaba destruido. Los niños se sintieron muy tristes y buscaron una manera de ayudarles. Sí, tenemos que ayudarles. Ellos no pueden estar aquí por mucho tiempo, dijeron los niños. Podrían vivir acá
por algún tiempo, pues nadie viene. Así lo hicieron. Les llevaban alimento, el que encontraban, para los pobres animales. Pero esto no era suficiente, el alimento escaseaba cada vez más. Y no era suficiente para todos. Los niños estaban preocupados y decidieron que debían buscar un nuevo lugar para sus amigos, los animales. Pensaron y pensaron por varios días y se dispusieron a buscar un nuevo lugar para sus amigos, los animales. Preguntaron a sus padres dónde habían bosques y qué tan lejos estaban. Y así fue. Los animales al día siguiente partieron su camino. Caminaron y caminaron y caminaron. Y así fue como lograron encontrar, después de caminar varios kilómetros. Vieron detrás de las montañas un hermoso bosque lleno de plantas y agua cristalina y alimento para muchos animales. Todos corrieron a buscar agua de aquella fuente tan hermosa. Los niños estaban muy contentos porque sus amigos estaban felices de haber encontrado un nuevo hogar. Los animales y los niños hicieron un pacto. Todos siempre serían amigos. Ambos se respetarían, cuidarían del hábitat de cada uno y su amistad nunca terminaría. Los animales les agradecieron por todo el apoyo que les brindaron cuando estaban en problemas. Sin importar cómo se veían, siempre ellos les ayudaron. Y así sucedió como todos aquellos animales que un día perdieron su casa, volvieron a encontrar un nuevo hogar, gracias a la ayuda de los humanos, porque siempre hay personas que son muy buenas. Gracias por su amable atención. Esta es una frase que me gustó mucho. Los animales no odian y se supone que somos mejores que ellos. Esto lo dijo Elvis Presley.